Хусанта тӗрӗк чӗлхиллӗ халӑхсен пӗтӗм тӗнчери Наурус театр фестивалӗ иртрӗ. Унта Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ Гоголӗн «Шинель» пьеси тӑрӑх Владимир Беляйкин лартнӑ спектакльпе хутшӑнчӗ. Кӑҫалхипе вунпиллӗкмӗш хут иртекен Наурус ҫӳллӗ шайри фестиваль. Унта тӗрлӗ ҫӗршывра тӗрӗк чӗлхипе спектакль лартакан театрсем чылай хайлавсене кӑтартаҫҫӗ. Кӑҫал вӑл Камал ячӗллӗ Тутар патшалӑх академи театрӗнче ҫӗртме уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче уҫӑлчӗ. Хальхинче Хусана Казахстан, Узбекистан, Туркменистан, Кыргызстан, Таджикистан тата хамӑр ҫӗршыври наци республикисен театрӗсем килчӗҫ. Пирӗн ҫамрӑксен театрӗ ку сумлӑ фестивале 2012 ҫулта Кӗмӗл тумлӑ ҫар спектаклӗпе хутшӑнма тивӗҫ пулнӑччӗ. Кӑҫал чӑваш артисчӗсем «Шинель» хайлавпа куракан умне тухрӗҫ. Фестиваль ман шутпа тепӗр майлӑ вӑл тӗлпулу. Тӗлпулу артистсемпе, режиссерсемпе, драматургсемпе, питӗ пултаруллӑ ҫынсемпе. Ӗнер кӑна Айрата тӗл пултӑмӑр. Пирӗн патра ӗҫленӗ режиссера. Вӑл пирӗн патра Мамаш Кураш лартнӑ. Ӑна курма питӗ хавас пулчӗ. Тата пӗлетӗр-и, ҫынсем мӗнле ӗҫленине курса эсӗ те хавхаланатӑн. Эпир ҫак фестивальсенче нумай вӗренетпӗр. Хамӑра та айккинчен пӑхатпӑр, артистсене, ытти театрти артистсене пӑхатпӑр. Хамӑра мӗнле тытмаллисене артистсенчен вӗренетпӗр, хамӑра та кӑтартатпӑр. Шинеле ҫамрӑксен театрӗ «Культура малой Родины» проекта хутшӑнса лартнӑ. Вӑл ачасен халӑхсем хушшинчи виҫҫӗмӗш пысӑк фестивалӗнче ҫӗнтернӗччӗ. Владимир Белякин Мускав режиссерӗн «Ылтӑн маска» лауреачӗн пластика ӗҫне ун чухне Аслӑ ӳсӗмрисем валли лартнӑ чи лайӑх музыка спектаклӗ тесе йышӑннӑ. Хайлав хӑйне евӗрлӗ. Артистсем сӑнарсен чун-чӗринчи туйӑмсене тӗпрен илсен хускану, пит-куҫ вылявӗ, ташӑ урлӑ кӑтартаҫҫӗ. Вӑл Науруса лекме пултарни, паллах, уйрӑм чыс. Мӗн кӑна-кӑна курмарӑмӑр пулӗ. Ытти халӑхсем тӗрӗк халӑхӗсем мӗнле хӑпарса пынине, мӗнле мӑнаҫлӑ спектакльсем кӑтартнине вӗсене кура эпир те хамӑрӑн пултарулӑха килсе кӑтартас терӗмӗр, вӗсенчен ытти тӗрӗк халӑхӗсенчен кая юлас мар терӗмӗр. Икӗ ҫулта пӗрре иртекен фестивальте яланах пултарулӑх сехечӗсем йӗркелеҫҫӗ. Актер ӑсталӑхӗ, хореографи, хускану енӗпе иртекен уроксем кашниншӗн паха. Наци республикисенче ӗҫлекен театрсем ҫакӑнта пуҫтарӑнса пӗр вӑйпа кашни хӑй чӗлхи ҫинче калаҫса чӗлхе проблемисене сӳтсе явса, пӗчӗк ҫын проблемисене сӳтсе явса вӗсем пире ҫакӑнта вӑй параҫҫӗ. Эпир хамӑр пата таврӑнсассӑн вара ҫав вӑйпа татах та, тӑтӑшах та вӑйлӑрах ӗҫлетпӗр. Фестиваль режиссерсемшӗн те ӳсӗм шкулӗ. Юлашки вӑхӑтра Дмитрий Михайлов Ҫамрӑксен театрӗн сцени ҫине спектакль хыҫҫӑн спектакль кӑларать. Наурус пек пысӑк фестивальсене хутшӑнни ӑна та ҫӗнӗ шухӑшсемпе хавхалантарать. Режиссерсем мӗнлерех ӗҫлеме пултарнине курни тата мӗнлерех ҫӗнӗлӗхсем вӗсем ҫак пурнӑҫра шыраса тупни мана питӗ хавхалантарчӗ вӑл. Тата питӗ пуҫра шухӑшсем ҫуралчӗҫ, ыйтусем питӗ нумай паллах ҫуралчӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек фестивальсем пулни вӑл пирӗншӗн, артистсемшӗн анчах мар, тата куракансемшӗн те паллах та питӗ интереслӗ япала тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа ҫавӑн пек фестивальсене хутшӑнмалла, вӗсене курмалла тата нумайрах пулччӑр вӗсем. Ытти театрсен спектаклӗсене пӑхнӑ хыҫҫӑн, ҫакӑн пек чаплӑ спектакльсене пӑхнӑ хыҫҫӑн хамӑртан та эпир ытларах ыйтатпӑр тесе шутлатӑп эп. Ҫавӑнпа та театрӑн та, артистсен те ӳсме, малалла та ҫӳлерех хӑпарас тесен ҫакӑн пек фестивальсене хутшӑнсах тӑрас пулать. Кун пек фестивальсене лекнишӗн савӑнмалла кӑна тесе шутлатӑп эпӗ. Кун пек фестиваль вӑл чаплӑ пӗрмаях пулмасть, мӗншӗн тесен тӗрӗк чӗлхинле вылякан театрсем хутшӑнаҫҫӗ кун пек ҫӗре, эпир те унта шутланатпӑр. Ҫавӑнпа та тӑтӑшах килсе ҫӳресчӗ, пире чӗнсех тӑччӑр. Чӗнсе тӑма вара пирӗн хамӑрӑн шая ҫӳлте тытса тӑрасчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина.